Bon bini den otro edishon di nos podcast di Ministerio di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte. Awe trobe nos ta ban trata tema ku ta mishi ku nos enseñansa i den e podcast aki nos ta bai tin dos tema ku ta sumamente importante si nos ke kana e kaminda pa mehorá nos enseñansa. Manera boso tur sa, promé di desèmber 2023 nos a presentá komo Ministerio di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte nos plan pa mehorashon di enseñansa. I den e plan aki tin dos punto ku ta kore manera un liña kòrá ku nos mester atendé nan tambe si nos ke pa nos enseñansa ta mas mihó mañan ku Dios ke. Manera boso tur sa, e plan aki ta kore di aña 2023 pa 2028 i den e periodo ei tin basta kos kaba ku ya nos a hasi òf a bin ta hasi ku nos a inkluí den e plan, pero tin otronan tambe ku nos mester duna atenshon na nan pa nos por bai drecha enseñansa muchu mas mihó. I dos di e puntonan ei ta, unu, e oportunidat òf desoportunidat igual pa nos studiantenan den enseñansa, pero tambe e kalidat básiko ku mester tin den nos skolnan. Na hulandes, kansengelijkheid, kansenongelijkheid i tambe e basiskwaliteit. Esei ta e dos puntonan ku nos ban trata den e seshon aki di e podcast aki i naturalmente huntu ku mi nos tin dos invitado awe. Nos tin nos dòkter Kennedy Tielman, pero tambe nos tin nos sikólogo Odette, ku nan dos ta ban interkambiá ku mi. Pero mi ta bai duna nan mes e oportunidat pa nan presentá nan mes, splika bo ken nan ta, pa asina bo sa ku nos tin yunan di Kòrsou ku ta bon formá ku por duna nan kontribushon na mehorashon di nos enseñansa. Odette i Kennedy, bon bini. Odette, mi ta pasa palabra mesora pa bo, pa bo bisa esunnan ku ta sigui nos podcast ken ta Odette. Sí, na promé lugá minister, danki pa e invitashon. Mi ta Odette van Brummen Girigori. Mi a nanse na Kòrsou, mi a bai Hulanda bai studia. Mi a finalisá mi estudio di sikologia ku spesialisasi di mucha, hóben, labor i tambe e parti sosial kaminda ku mi ta ehekutá hopi investigashon. Awor ku mi tin mi mes práktika komo sikólogo, mi ta afiliá na Universidat di Kòrsou. Den kuadro di hopi investigashon, ando banda di esei mi tin un fundashon ku yama Foundation Fair Educational Chance kaminda nos ta trata di bringa pa e muchanan tin un oportunidat igual na Kòrsou. Danki Odette. Kennedy? Sí, mi nomber ta Kennedy Tielman, tambe nasé na Kòrsou, bai studia Hulanda, mi a keda traha ayanan sí, pero di tur forma mi ta trata pa yuda den enseñansa aki na Kòrsou, mi a hasi doctoraal di scheikunde promé i despues mi a doktorá riba diversidat kultural. I Kennedy, ki tarea bo ta ehersiendo awor aki na Hulanda? Bon, mi ta un lerarenopleider i banda di esei tambe mi tin un onderzoeksgroep ku ta di focus riba sense of belonging di studiantenan, entre otro nos studiante karibeñonan. Hopi great. Dje forma aki bo ta mira ku nos plan di mehorashon no ta pone aksento solamente riba e lokenan ku tin ku sosodé pa nos drecha nos enseñansa ku ta sumamente importante, pero e parti humano, e kalidat humano pa nos por logra e metanan ku nos a pone den e plan aki tambe ta sumamente importante. I ta p'esei nos enfoke pa yuda nos drecha e kalidat di enseñansa, nos a ponele tambe ku nos mester tin mas tantu posibel nos mes hendenan, nos mes yu di Kòrsounan ku a hasi estudionan, ku konosé nos kultura, ku konosé nos dolónan, pa nan ta parti dje proseso aki pa yuda nos den e tarea aki. I huntu ku Kennedy Coudet nos tin mas. Naturalmente no ta tur ta residensiá na Kòrsou. Pero ku teknologia ya distansia no ta un problema mas. Anto nos ta bai hasi uso di nan konosementu, pero mas importante nan boluntat i e e gana di duna bèk nan pais ku nan ta join nos den e trayekto aki pa asina nos por yega na e meta komun, e meta ku nos tur ke pa mañan mi yunan, mi ñetunan. Bo yunan, bo ñetonan ta mion sirbí ku nos sistema di enseñansa. Kiko boso ta komprondé bou di kansengelijkheid i dikon e ta importante? Odette, mi ke kuminsá ku bo. Oké, oké. Wak, pa ami, bou di kansgelijkheid òf igualdat pa tur nos alumnonan na Kòrsou ta ku no ta No tin di haber di unda bo ta bin, ken bo mayornan ta, kiko ta e medionan finansiero ku bo tin disponibel, ku bo tin mesun chèns ku e otro alumnonan pa bo logra e potensial ku tin den bo. Ok. Kennedy, si mi tende diablo su parti. No, no, Dokter Van Braam a bisa totalmente manera mi tambe pens'é. E oportunidat mes grandi pa tur hende ku no ta distinguí na kua bario bo wig ta of kua skol bo bai, pero ku bo ta haña e mesun chènsnan pa desaroyá bo mes na bo kapasidat. Korekto. Awor Kennedy a base investigashon riba e tema aki kaba. Kua segun abo ta e faktornan ku ta influensiá e desigualdat aki? Bon, mi ta kere ku e faktornan ta ta hopi, pero pa mi menshoná algun ku a sali afó riba mi investigashon ta bivoorbeeld e unconscious bias, ke men ku nan e dosentenan tin vooroordelennan over di studiante anto òf leerlingennan, manera bo sa Eigenlijk loke ku bo ta spera bo ta haña. Ke men ta bisa Self-fulfilling prophecy. Self-fulfilling prophecy. Dus ku bo pensa ta te akinan un mucha ta yega, esei ta laga mira tambe. Ke mi ta kere ta bon pa nos dosentenan ta hopi konsiente ku e manera ku nan ta mira nos alumnonan ku ta hunga un ròl hopi importante. Huntu ku esei tambe nos a investigá ku hoge verwachting, ke men ku bo ta Verwacht hopi di un mucha ku no ta enserá ku ta tur hende mester yega mesun leu òf pero si kere den un mucha buta e lat nèt un tiki mas haltu e ta bai trata pa yega i asina e ta hasi su su chènsnan mas grandi tambe. Ok. Odat awor si nos mir'el for di maneho di edukashon i e metodonan di edukashon kon bo kon bo ta mir'é for dje punto di bistanan ei? Esei ta un hopi bon pregunta. Mi ta kere esei tambe i nan kaba bo tin e desigualdat kaba na Kòrsou. Kaminda ku tur maestro, tur skol, asta skolnan den mesun direktiva tin diferensianan asina grandi kon nan ta aserká nan alumnonan, kon nan ta hasi e e parti di di toetsing. Bo tin e parti di diferensia entre e lèsmateriaal, e medionan ku ta disponibel kende i nan kaba bo ta mira ku esun grupo di alumno tin un ventaha riba e otro grupo. Anto bo ta mir'é tambe den e sifranan, bo ta mir'é den nan posibilidatnan pa despues nan skol sekundario, bo ta mira e diferensianan ke mi ta kere i nan tambe nos tin bai wak pa e ta mas riba un liña pa nos por krea e oportunidat igual pa nos alumnonan. Huntu ku esei mi ta kere tambe ku nos komunidat tambe den dianan atras lo bo papia ku diferente hende, bo ta tende e kos di skol di bario. Kisas nos tin ku laga esei kai, pasobra na mi parishon esei ta un label tambe ku bo ta duna. Sigur, sigur. Ku skol di bario ta manera otro for di disiendo ku loke segun mi e tabata kementa ku mayoria mucha ta bin fo'i den bario. Bario. Pero na e momentonan aki tin hopi moveshon pakiko keda ku e termino skol di bario, paso ora bo menshona skol di bario tambe tin hende ta pensa mesora a un of otro en komparashon. Sí, anto mi ta kere tambe loke el a indiká tambe kaba e parti di e skolnan, si nos papiando di skol di bario, bo ta mira tambe ku e espektativa di e maestronan di e skolnan di bario ta diferente for di e espektativa di e skolnan ku nos yama elite. Anto ku i nan tambe bo ta mira e e fenómeno ku el a investigá kaminda ku e espektativa na esun skol ta mas abou pa ku e alumnonan, nan ta bis'é tambe nan ta Bis'é den klas, nan ta bisa e alumno tambe, Sí, pero bo mester hasi bo bes pasobra si no bo no ta bai ni tal di tal skol. Kendi nan tin e espektativa tambe ku nan ta spera ménos di muchanan, nan ta invertí ménos, inkonsientemente nan ta saka ménos tambe for di nan. Ku bo ta haña bo ku e self-fulfilling prophecy ta bin dilanti lamentablemente. Ok. Nos sa ku nos hóbennan ku bai Hulanda òf bai studia, nan ta haña nan ku bareranan tantu kultural pero tambe di idioma. Pero akinanan tambe na Kòrsou nos ta nos tin e mesun bisa situashon ei den e sentido ku tòg último tempu bo ta mira tòg ku vooral for di paisnan latino tin hopi personanan, famianan ta bin biba na Kòrsou i nan yunan tambe tin ku drenta enseñansa akinan, nan tin ku siña konosé nos kultura. Anto aparte ku esei ta trese un reto pa e hóben, pero ta trese un reto pa e dosente tambe ku tin ku bai deal ku e situashon ei. Anto hopi bia esei tambe inkonsientemente òf kisas sin sufisiente preparashon di e dosente e por hiba na e parti di desigualdat ei. Kon bo san ta mira esei? Bon, mi tin cierto idea erover. Nos mes ta hopi bezig cu inclusief taalgebruik, caminda cu eigenlijk bo ta inclui semper e diversidad di e klas. Loke cu mi ke men ke esey ta, si bo ta duna cierto ehemplonan, bo ta cue e referentiekader di e muchanan cu bo tin tambe pa nan por haña un aansluiting mas grandi. Y laga nos keda pensa tambe maske con diversifica e klas ta, Na Kòrsou nos mester di tur e alumnonan pa yuda e pais yega mas leu. Ke men ta bon pa e aktitut di e dosente ta naar gelang tambe. Ke men pa e dosente ta konsiente ku si bo wak e for dje punto di bista ku no ta e mucha so mester pas su mes ana dosente, pero ku e dosente tambe tin un tarea pa purba di laga e mucha partisipá. Pero e ta un reto pa e docente tambe. E ta un reto, e ta un reto sigur sigur y no ta facil pa haci tampoco. Pasobra diferencia sowiso ta algo hopi dificil, pero sikiera cu bo tin actitud cu bo ke hacié y no pensa bo a bini aki wak como ta sali afo esaki ta di nos. Pero si bo wak di otro manda nos tambe tin mester di bo pa nos yega mas leu despues, bo ta bay haci kisas bo best un tiki mas tanto y si bo no tin e saber, Einan profesionalisering ta bin om de hoek kijken. Bo por laga profesionalisa bo mes pa traha ku e tipo di situacionnan asina aki. Ok. Awor, mi ta kere bo bo splikashon tabata kla, Odette, di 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 Sigur, Kennedy. si. Mi ke hasi bo un pregunta tòg riba e e fenomeno aki, kon e ta mishi ku zorgleerlingen. Pero Promé ku nos bai den e pregunta, mi ke bo splika esunnan ku ta sigui nos ora nos usa e palabra zorgleerlingen, kiko nos ke ment kesei? Sí, sí. Zorgleerlingen ta kai eigenlijk ora ku un alumno mester un tiki mas yudansa ku e averahe. E por ta pa motibunan familiar ku por tin algu ta pasando na kas, ku tin sierto preokupashon, pero e por ta tambe un alumno ku tin sierto kondishon ku a wòrdu diagnostiká ofisialmente òf ku bo ta sospechá ku e tin un un kondishon. Bo si tambe tin hopi kaminda ku nos ta sospechá pero no tin e posibilidat pa bo tèst. No, nos papiando over di ègt ora ku bo diagnostiká nos papiando di diskalkulí, dislèksi, e por ta ADHD, ADD, outismo, ODD, ken di tur eseinan i tambe asta faalangst ta kai bou di e e zorgleerling òf un alumno tambe ku tin sierto problemanan di depreshon, tur ta kai bou e zorgleerling. Dikon? Pasobra nan mester tòg bo tin ku tene kuenta ku nan mas ku loke bo ta kustumbrá den klas. Anto e por ta di vários forma, e por ta ku nan ta haña èkstra yudansa di un interne begeleider, e por ta tambe ku nan ta haña èkstra tempu òf sierto fasilidatnan pa yuda nan pa tòg Nan logra saka nan maximal, e potencial maximal, pa cu scol, pasobra hopi bia si nan no haya e yudansa of e extra ei, bo ta mira cu nan ta presta bou di loke nan por. Ok, awor, con bo ta mira e kansgelijkheid, kansengelijkheid, relaciona cu e zorgleerlingnan aki? Sí, lamentablemente mi tin cu bisa cu e no ta tur bia optimal, tin mes tin diferencia entre scolnan, tin diferencia entre maestronan, dicon? Pasobra si bo tin konosementu di e kondishonnan, di mes bo aserkamentu ta adaptá mas fásil na e alumno ku e yudansa ku e mester. Na momento ku bo no tin sufisiente konosementu, bo ta bai haña trial and error ku tin di mes un efekto negativo riba e alumno, anto ku al final e ta afektá su prestashon na skol, ku e ta presta atrobe ménos bon ku un ku si ta haña e yudansa nesesario. Ok, mi ta mi ta sinti ki ferfelu Si ku no, bo dal awe bai. den e Si, si, si. podcast aki. Kon abo ta mira un solushon pa e problemátiko ei? Wak, mi mes a dunando hopi training awor aki, anto mi ta mira ku tin e nesesidat pa bo keda kuminsá update bo mes, keda fresh bo mes up pa ku ku e vários kondishonnan, e vários retonan ku tin na Kòrsou. Anto mi tin ku bisa ku e maestronan ta habrí sí, bo ta mira ku nan tin hamber pa nan siña, pa nan haña mas konosementu, pasobra bo ta haña si den bo estudio, pero un dado momento e e e detayenan bo ta pèrdè nan segun ku tempu ta bai. Anto mi ta kere regularmente konsistí ku maestronan, papia, interkambiá informashon, interkambiá kiko ta traha, kiko no ta traha. I di e forma ei tambe bo ta enrekesé e toolsnan ku e maestronan tin pa nan deal ku e situashon ku nos tin, pasobra nos no por ninga el a bira mas tantu ku antes. Kende nos tin hopi reto, problemanan sosial, problema mas muchanan ku ADHD, ADD, tur e Dnan ta kom for awor ki regular den mi ta kere den tur kombersashon ku maestro. Ok, awor mi ta bula bai bek Sí, sí. kaminda nos ta ta awor Kennedy di e skolnan di bario. Dosentenan ta hasiendo lo máksimo den e laga nos bisa den e loke tin disponibel pa nan hasi nan trabou pa tòg eduká e muchanan aki. Maske nan ta bin laga nos bisa di otro kultura nan ta hasi nan esfuerso i tin un kos ku ami ta bisa tur bior mi bishita skolnan ku mi ta balorá e trabou ku nos dosentenan ta hasi den situashonnan difísil, anto tòg bo ta mira e entusiasmo serka nan, tòg bo ta mira ku nan ke eduká nos yunan mas mihó. Awor bo hasi un estudio riba e parti di kultura ei den skolnan. Kon tòg bo ta mira ku nos dosentenan lo mester manehá e situashon aki òf mi sa ku for di bo estudio a sali rekomendashonnan kon nan tin ku sigui yuda nos muchanan dje forma ku nan a bin ta hasi. Hopi bia bo ta pensa no e dosente no tin e kapasidat pero no ta esei ta e punto. Segun ami, segun ami nos dosentenan tin tur e kapasidat, pero manera mi a bisa ora mi a hasi e pregunta awor ei, e situashon pa nan tambe ta nobo, pa nan tambe e ta difísil i Odette a papia awor di keda train, keda buska, anto einan tambe kisas nos tin ku steek hand in eigen boezem ku nos no ta teniendo kuenta asina tantu ku e parti di multikultural den klasnan ku e dosente tin ku dil kuné. Ja, sí, precies. No, mi ta, mi ta di akuerdo i ta kere eigenlijk vul aan tambe di di e problemanan sosial emoshonal huntu ku tur e deinan. Na modo di bisa, na Hulanda tambe bo ta ripará ku esei a krese, ku e grupo a bira mas grandi i ayina e problema ta un mas grandi pasobra eigenlijk tur hende den mesun klas, bo no ta papiando di spesial onderwijs mas i dosentenan Foral na SBO di Hulanda, mbo ta man na kabes so e e e grupo a kambia. Ke men mi ke bisa ku nos no ta apart for di mundu. Esei mi ke bisa na dje. Huntu ku esei mi ta kere ku aktitut di dosente ta ta hopi importante. Tin hopi dosente hopi kapasitá. Den mi estudio mi a mira ku loke ta trata multikulturalidat na e skolnan na Hulanda bo por a traha tres profil. Ke men tin dosente ku no tin, ban bisa manera, tenshon ku e klas multikultural, ta un grupo chikitu. Bo tin un grupo medio ku tin mas o ménos tenshon, anto bo tin un grupo ku tin hopi tenshon. Den profeshonalisashon bo por laga e gruponan yuda otro tambe. Ke men no pensa ku one size fits all. Ora bo ta kumpra profeshonalisashon kisas Wak e profilnan ku bo tin i hendenan ku ta mihó tin ta haña algu otro for dje hendenan ku ta ménos òf leu na moda e papia pero tambe bo por laga nan mes yuda otro. Ke men pero e boluntat mester ta ei. I mi ta kere kuestion di aktitut ta hopi importante i sa ku nos mester di tur hende pa laga e pais yega mas leu. Ok. Awor Odette nos sa ku abo resientemente a hasi un investigashon ku a hasi un impakto si Riba e parti di huiswerk ku nos muchanan ta haña na skol. Mi ta kòrda ora bo a bin duna mi mes e presentashon i mi a keda sorprendí i mesora mi a pidi bo tambe i nos a hasi kontaktonan pa asina bo por a duna Parlamento di Kòrsou tambe e presentashon aki pa asina amplia nan tambe su bisa bista riba e problemátiko ei. Kiko Bisa for di ora bo a hasi e estudio, por ta ta bon bo bo splika un tiki si resultado di e estudio, pero bo a mira laga nos bisa of bo a haña feedbacknan ku tòg mester bai kohe un otro direkshon ku e forma di huiswerk aki na skola na Kòrsou? Sí, sigur sigur. So for di un dado momento mi a haña hopi for di den field bo ta haña hopi reclamo di mayornan pa cu huiswerk. Anto di mes nos a dicidi haci un investigacion mas sistematicamente bo pone duidelijk kico ta pasando. Anto a sali afo cu e mayornan ta un promedio di diesnuebe ora pa siman bezig caminda nan ta asisti nan yu pa cu tareanan di scol cu ta hopi pasobra bo tin cu imagina bo cu e mayornan ta traha anto banda di bo trabao bo mester ta bezig cu sostené bo yunan ku huiswerk. Anto nos a saka afó tambe ku 50% ta mandando nan yu huiswerkbegeleiding pa e yudansa ei, pero asina mes nan ta bezig 2 ora promedio pa dia pa kada yu ku e parti di sosten. Bo por imaginá bo tambe ora ku un mayor, por ehèmpel, ku ta traha den supermarket òf ku ta traha hopi lat, no tin e espasio pa e asistí i sostené su yu, anto un yu asina ta score ménos bon ku un mucha ku sí tin e sosten, ku sí nan mayor ta paga huiswerkbegeleiding. Kendinan tambe nos mester ta kreando un desigualdat enorme bou di nos alumnonan, alumnonan ku tin potensial, pero dor ku nan no haña e yudansa na kas ku ta wòrdu eksigí òf ku ta wòrdu sperá, nan ta score bou di loke nan por. Anto tin bia nan ta keda sinta, bo tin ku tèst nan, nan ta kere ta muchanan speshal, muchanan ta bon bon, pero ta einan eigenlijk e sapato ta primi. Ok, mi sa ku bo tin algu di agregá. No, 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 mi ta eigenlijk. Ok, pero ok, awor aki bo sa di feedbacknan ku bo haña bo a mira ku a bin kambio den esei den loke e estudio a identifiká? Pero no a manera nos ta spera, pasobra mi tin ku bisa si ku e maestronan a spanta, mi ta wòrdu invitá regularmente pa mi duna charla tokante di e asuntu di e tareanan di skol, anto kon bo por trese un kambio. Mi ta mira ku tin e interes pa kambia, pero nan no sa ainda kon pa nan kambi'el, kaminda nan ta bai e peso for di e mayornan, ke muchanan tin ku hasi ménos na kas. Kende esei si ta al un reto ku nos tin awor aki, ku tin bai wak kon ta bai hasi den forma uniforme, ku tur skol ta tene kuenta, pero tin skolnan ku a ègt aserká mi ku nan a redusí nan kantidat di tarea. Awor, un kos ku mi mes ta sinta kuné, anto mi mes un por haña un klaridat pa mi mes, un pensamentu. Hopi biaha mi mira tur e desaroyonan den e parti di enseñansa for di ora mi mes ta mucha bin te ku awor aki. Anto tin ora mi ta bisa e kos, pero mi sa ku loke mi ta bisa mi ta korekto loke mi ta vosiferá òf ku mi no mester ni vosifer'é. Pero ami ta kòrda tempu di nos tempu no tabatin crèsh, no tabatin voorschoolse, un kantidat di kos ku no tabata ta tin, pero bo tabata tin mihó resultadonan e tempu ei den enseñansa. Awor aki ta práktikamente un mucha si no bai preeskolar. Promé ke drenta nos bisa grup grupo uno ta bisa ku esei ta un dje motibunan ku e no ta kiko a pasa nos ki bosan ta kere a pasa nos ku tur e kambionan a bin anto tòg nos ta konstatá ku tin retraso òf nos enseñansa no ta na e nivel ke mester ta. Sí, manera si rason mi ta kere as den e barika di e mama e baby tin kuminsá siña. Segun nan, pa tin un bon efecto. Pero um, um, even serieus, verdad? Mi ta kere wak, mi ta kere ku um, hopi, hopi decision ta wordo tuma ad hoc. Kende no ta evidence based, no ta investiga kiko a tra, kiko no a tra, kiko a resulta um, robes na otro pais, enton nos ta con lanta, pensa, ah, ban purba esaki. Un di otro puntonan ta tambe ku nan ta pensa nan ta resolve e problema dor di kuminsá kada bes mas trempan, kende p'esei e pre-eskolar. Pasobra nan ta buska e fayo den e parti kaminda ku e mucha tin ku wòrdu eksponé na e materia mas trempan ainda. P'esei mi bisa un bes aki ta den. Barika di e mama. Laga nos spera ku nos no ta yega dje lewe. Pero bayendo bek, mi ta kere nos tin bai wak mas tantu kiko ta relevante. Pasobra nan ta dunando nos alumnonan hopi informashon ku no ta relevante, e no ta kontekstualisá, kende e no ta haña e retenshon nesesario, nan no ta keda kòrda kiko nan tin ku keda kòrda, dikon, dikon e ta importante, dikon e tin ku siña esei. Anto mi ta kere i nan foral e fayo ta dor ku nos a bai hopi riba e kantidat i no e kalidat. Anto e tin e efekto negativo ku bo ta haña asina tantu informashon ku kasi nada no ta keda kuminsá retené. Ke mi ta kere i nan esei tambe ta un di mi konsehonan pa ku e asuntu di tarea di huiswerk, bai mas krítiko, bai wak kiko ta relevante, kiko e mester, wak su nivel kognitivo, pasobra atrobe e nivel kognitivo tin mester wòrdu neglishá, pero tur mucha tin tempu pa siña un sierto materia. Anto awor ku nos ta bai yisa ta mandando hopi informashon hopi trempan. Nan parti kognitivo no a desaroyá sufisiente. Ken bo no ta keda kòrda informashon tòg, bo ta frustra, bo ta haña rabia riba skol, bo ta bo motivashon ta baha. Esei tambe a sali for un otro investigashon ku segun e muchanan bira mas grandi nan motivashon ta baha. Anto esei mi ta kere ta puntonan ku nos tin bai kuminsá konsiderá anto adaptá nos aserkamentu anto stòp di pensa mas tantu ta mas mihó. No, bo tin wak e Kalidat i no e kantidat. Ok. Awor, kada di awor bo menshoná algu pa ami semper ta masha interesante. Bo bisa ku nos no ta e únikonan den mundu ku tin sierto problemanan. Anto esei ta algu ku mi tambe ta bisa, pero su tras semper mi ta bisa tambe, esei si no mester ta motibu si pa nos keda sin hasi nada. Pero hopi bia na Kòrsou nos tin e E persepshon di krea komo si fuera, laga nos kohe por ehèmpel den e parti di kalor aki ku nos mester hasi algu na dje, a no ta na Kòrsou so ta asina kalor, ta na Kòrsou so tin skolnan ku no tin aircondition etsetera. Nos no ta úniko den mundu. Un otro kos ku bo ta haña ta ku semper nos ta gusta ku e Hulanda komo punto di referensia pa nos bisa kon bon òf kon malu nos ta. Awor aki bo ta hopi envolví ku nos den e trayekto aki pa nos optimalisá nos enseñansa i bo tin bo eksperensia ku bo a biba na Hulanda den e parti di lerarenopleiding. Kon bo ta mira gèp, si tin gèp, i kon bo ta mira ku nos ta ban bisa kue pasobra tin un tiki krítika riba nos lerarenopleiding akinan ku e no ta produsiendo dosentenan na e nivel ku nos ke. Esei ta estudionan ku mi ta kere bo tambe tin a hasi nan, pero kon kon bo ta mira kon nos ta ban drecha e parti aki? No, mi ta totalmente di akuerdo pa no kue Hulanda komo eigenlijk e e e norm i bisa ku ta ora ta asina so e ta bon. Paso Finlandia ta skor mihó ku Hulanda riba PISA i de las tempu ta mira fo'i Kòrsou tambe hopi hende ta bai Finland, pero kos ku nos no tin ku lubida ku e konteksto kinan ta total diferente. Mi tambe a bai Finland, nan ta duna les ku dos hende, klasnan hopi mas chikí, tin hopi naturalesa, salarionan ta hopi altu i ta sientífikonan so nan modo di bista duna les, asta na kleuterschool. Bisando esei, mi ke splika na modo di bisa ku ora ku bo kue investigashon hasi afó tambe bo mester wak pa nan ta ekologisch valide. Ke men bo tin ku tene kuenta ku bo por tradusié sin mas pa Kòrsou. Loke ku a maya un bon desaroyo ta E profil di e Caribische leraar. Bo komprondé ku esei ta un dje kosnan ku na Kibrahacha òf na Lofo ta pasa pa kiko e dosente karibeño mester tin komo ekipahe pa por funshoná. I mi ta kere ku konsiente di esei nos por siña sigur di afó pero nunka ku e malchi but'é akinan pasobra e konteksto akinan ta totalmente otro. Loke ku ami ta ripará den kombersashon ku dosentenan pero tambe ku e bestuurdernan ku tur hende ke si. Tin hopi hende ku kurason den bon lugá ku ke pa nos bai, bo ta tende ku nan ke mas profeshonalisashon, nan ke haña influensha tambe riba e tipo di profeshonalisashon ku nan ta haña i haña e ruimte p'e den e norm jaartaak ku un sierto parti ta ègt destiná pa profeshonalisashon. Ke men, mi ta kere ku ta esei ta problema, papia ku masha tiki hende ku ta pensa, ai no, laga e kos bai numa, nada no ta kambia na dje, tur hende ku bo papia kuné ta bisa no por mihó i nos ke mihó. Solamente nos mester haña e posibilidat i fasilidat pa por yega asina leu i bèrdat awor ku mi ta involukrá hopi ku Kòrsou. Semper mi ta trata pa hasi kosnan huntu ku hende i nunka bini ku e idea ku ta Hulanda ta hasi asina pasobra mi tin e chèns tambe komo biaha hopi pa Fontes na Hulanda den Europa ke mi mira solamente Hulanda bèrdat mi bai Finlandia mi bai Portugal mi bai Polonia mi a traha tres aña den un proyekto na Afrika tambe ke men tur e konosimiento ei mi ta spera ku mi por yuda hasi algu kuné pero konhuntamente No bin bisa esaki ta funciona aya, lo e ta bon pa aki. Sí. Bo a usa e palabra, no, ta, mi ta acorda cu ta aki no, no ta aki no. One size fits all, no ta esey ta e intencion. Con bo santa wak e relacion entre kansengelijkheid cu basiskwaliteit? Bo bai saka bou der? Mi ta kere, si, bon, bon, si. Mi, wak, mi ta kere, manera mi a bisa den comienzo ta cu e tin un relacion sigur, sigur, anto mas fuerte cu por ta nos ta pensa, pasobra bo tin un, bo mester tin un basis di calidad cu nos maestronan mester, a cuminsa nan mester tin. Na momento cu bo tin diferencia caba y nan caba bo ta pone cu esun maestro ta logra saca mas for e alumno cu e maestro cu ta menos ekipa. Ke mi ta kere anto mi ta kere ta importante do mirando e diferencianan na Kòrsou ku ta hopi grandi pa ku e basis kalidat ku nan ta posee. Mi ta kere nos tin ku bai si manera kaminda ku nos bisa esaki ta un parti ku nos ta eksigi ku tur maestro tin minimal esaki pa einan bo minimalisa e chèns di desigualdat pa ku dunamentu di e lès i pa e potensial ku bo ta saka for e mucha. Ok, awor Mi ta bula bai serka na di, anto mi ta usa loke bo abo bisa. Bo bisa nan mester tin un minimo pa e basiskwaliteit. Awor den bo tareanan ku bo ta ehekutá, kiko pa abo ta e minimo ei, Kennedy? Bon, e minimo mi ta kere sigur ku e ta e ta buta riba papel si, pa bisa manera pa e kompetensia di e dosentenan ku nan mester tin minimalmente. Mi ke boga eigenlijk pa otro kos, no ta un problema ku e no ta in place pa pa of e ta un problema grandi pero loke mi ke menta bo por traha riba dje si. P'esei atrobe mi ta bolbe yega riba aktitut. Ban purba di siña di otro. Intervisi ku bo ta bai gewoon den klas di bo kolega bai sinta wak no pa bisa kiko ta malu pero kiko por mihó of pa siña di otro. Mi sa ku esei ta den e kultura di skol hinká. Tin sierto skolnan ku ta hasié ku otro. Asina bo tin bo tin hopi konosementu riba werkvloer mes pa por pa siña di otro i asina bo ta elevá e e nivel tambe. Pero mi ta eens ku basiskwaliteit ta e minimum ku mester ta ei i ku e tin influensha direkto riba desigualdat den enseñansa. Anto un punto pa añadí, no solamente konosementu ta kai bo e basiskalidat, e tin tambe manera Kennedy bisa kaba bo growth mindset, komo ta para, komo ke krese, komo ke mira muchanan krese. Tambe bo konosementu di problemanan emoshonal, sosial. Tur esnan ta un ròl ku ta un basis minimal ku bo mester por tin komo maestro pa bo por hasi bo trabou i saka e máksimo for di dje. Osea, e loke bo a menshoná awor Kennedy ta hopi interesante, importante. Komo skolnan públiko ta kai komo un responsabilidat tambe ku ta kai bou di mi. Anto tur aña ora skol habri e promé dia ke di dos dia di skol nos ta bishitá sierto skolnan. Anto mi a haña ke por ehèmpel un dje skolnan ku mi bishitá ta Juan Pablo Duarte na Buena Vista. Anto ora nos a sinta na mesa ku e kabes di skol pero tambe su management team einanan anto nan a Splika nos un teoria ku nan ta usando riba komportashon di e muchanan na skol, ku nan tin nan muchu mas disipliná, pero tambe ku nan ta kumpli ku bisa e parti di norma i balornan. Anto einan sintá m'a bisa e direktora di skolnan públiko tende, dos kos nos ta ban hasi den e aña eskolar aki. Nos ta ban bishitá tur Skol públiko, papia ku tur kabes di skol pero tambe su tim di maneho, pero un historia manera esaki, kon nan tin karchi kòrá ku hel ku bèrdè, nos mester presentá tambe seshonnan kaminda nos ta invitá tur nos tim di maneho den skol, anto laga nan tende e Success story aki, laga nan bai wak ku nan tambe por implement'é den nan skolnan. Pero kisas aya bandanan nos ta bolbe topa un otro success story. Anto mi ta kere e parti ei di kompartí ku otro, inkluí otro, tambe ta yuda fortifiká Pa bo tin un basiskwaliteit muchu mas mihó. Mi sa ku mi ta robes òf bo sa ta Sigur, kompartí sigur, esei ku sigur, mi. sigur, sigur, Totalmente sí, di sí. akuerdo. Sin sa bo mester manera e no di esei, pero bèrdat un dje metodonan tambe ku mi sa ku ta trata ku e ta e ta un tiki riskant pa dosentenan si bai ku alumnonan den gesprek over di kiko nos ta bai spreek af. Anto boso ta onderhandele, anto ora ku bo kaba esei nos a palabrá, nos a palabr'é konhuntamente, anto abo ta esun ku ta tene nan na dje. Esei ta un kos ku e alumno ta sinti tambe ke ta partisipá den desishon na moda di papia, pero si esaki ta esun ku ta trai nan, laga nos trata di siña di otro i kopia otro. So kos bon ta kos di kopia. No, definitivamente. Sigur. Bon, nos a nos a kombersá over di nos dosentenan, pero mi ta kere tin mas faktor ku ta hunga un ròl den e parti di basiskwaliteit. Bo por tin e parti di kalor, bo tin lèsmaterial, bo tin huisvesting. Kon bo sa ta mira eseinan den e parti aki? Bon, ami ta kere ku manera minister ta bisa i mi a mira nan sinku kaba den e plan di mehorashon, e sinku gebidennan ku wòrdu identifiká. Ku no ta solamente pues e kalidat di enseñansa, no ta solamente dosente ta trata bèrdat, e kalidat di material, e ta trata bo bo gebou na modo di papia i mester ta indiká e kuestion di kalor etsetera. Dus mi ta kere ku ta muchu mas amplio ku solamente e parti edukativo na modo di bisa ku ta trata maestro. Sí. Odette, m'a bisa wor i kaba ku bo a kontagiá mi ku resultado di bo investigashon riba e parti di huiswerk. Bo ta mira esei tambe komo komo algu ku nos mester yuda kuné den e kalidat básiko? Sigur, sigur. So mi ta kere dor di hasié ménos, bo ta krea mas oportunidat tambe pa e maestronan pa nan por tin mas tempu pa nan dediká na e muchanan ku mester un tiki mas yudansa. Anto ora ku bo tin hopi huiswerk, bo tin ku Invertí tempu pa bo kijk na huiswerk. Bo mester tin tempu pa bo pasa den tur e huiswerk. Mi ta kere dor di redusí esaki, e maestronan ta haña un tiki mas alivio, anto dor di duna materialnan por ta ku ta mas adekuá pa e edat di e alumno, bo ta evitá tambe ku bo ta haña bo ku sierto informashon ku bo tin ku bai splika komo maestro ku e mucha kognitivamente no ta kla p'e. Ke mi ta kere einan tambe ta hopi importante pa nos para ketu riba e pida ei, e lèsmaterialnan ku. No ta tur bia e ta suit of fit dor di e konteksto of e nivel of e idioma. Anto si nos inverti den esei tambe bo ta krea un tiki mas espasio pa nan por sigui desaroya nan mes tambe un tiki mas mihó komo maestro. Bo mi ke mishi tòg un punto masha chikitu mes. Nos leinan ta bisa ku ta e direktiva di skolnan ta disidí kua material Nan ta usa den nan skolnan pa nos e muchanan alkansá e término finalnan ku nos komo gobièrnu ta pone ku e mucha mester tin ora e kaba sierto nivelnan. Desishonnan tumá hopi aña atras. Bo ta sinti ku ainda esei mester ta asina? Wak, mi ta kere pa un parti si, pero pa un otro parti bo tin espasio awor aki tambe Ku bèrdat e direktiva ta laga tambe e espasio na e maestro òf e skol pa nan skohe e material. Anto einan bo ta mira ku tin bia e no ta bai manera mester ta ku nan ta skohe un material ku no ta fit kompletamente òf e no ta disponibel kende einan mi ta kere mester di un tiki mas kuminsá kolaborashon. Kaminda ku bo no ta bai disidí, pero bo por konsehá i bo por aportá na esun. Anto manera nos a bisa kaba interkambiá informashon ku por ta e skol di unu material adekuá ku bo por interkambiá ku un otro skol, anto asina bo ta yuda otro. Nos a tene resientemente un konferensia riba kansengelijkheid i kansenongelijkheid, segun mi boso tur dos Korekto. a partisipá aktivamente. Kon bo sa haña esei? Na mi puntra esei promé mi bai e pregunta mes. Kon bo sa haña e konferensia, kon bo sa haña e resultadonan final, kon bo sa haña el'e? Mi haña super great, mi haña un bon inisiativa, anto mi ta kere ku nos tin ku sigui den e direkshon i pa nos trese un kambio sigur sigur. Sí, i loke mi ke bisa ta si bèrdat, pasobra e konferensia tabata na start di un investigashon grandi riba kansengelijkheid pa bo haña ègt dato, no? I mi ta kere sigur sigur ku e tabata Impresionante, mi ta kere ku nombernan ku ta teinan tambe ku tabata ègt hendenan ku sa di loke ta sa trata i mi ta kere ei tambe si mi ke bisa ku ban trata di siña tambe di eksterior, por ehèmpel den e kaso aki Hulanda mes a hasi un fout grandi ku un investigashon hopi grandi riba kansengelijkheid ku nan a hasi kansengelijkheid hasi investigashon na mbo scholennan. Un dje e konklushonnan mas grandi tabata ta ku ora ku nan a ripará ku e sènnan nan no a buta e meta, kiko e meta lo ta despues tantu aña. Ke men nan a mira efektonan pero no por a midié na niun kaminda ku te ei nos a pensa pa yega. I e ta kos ku por pasa, pero ta un investigashon grandi ke men asina nos por usa resultadonan di otro investigashonnan pa siña di dje tambe. Hopi bon. Awor aki pronto, mi ta kòrda e fecha eksakto awor aki, nos ta bai tin un konferensia tambe riba e basis kwaliteit ku ya ta den preparashon, segun mi tur kos ya ta praktikamente kla pa e tuma lugá. Pero banda di e konferensia riba kansengelijkheid, ongelijkheid i e basis kwaliteit, pa nos sigui kana riba e kaminda pa nos mehorá nos enseñansa. Komo profeshonalnan bosan ta mira, pasobra kon ku e meta di un konferensia ta pa bo skucha mas hende, pa bo tin, pa mi bis'é den un terminologia fásil di papia, pa bo tin mas kuminda pa bo por drecha e e enseñansa ku bo ke drecha. Bosan ta mira ku tin mas temanan ku bosan ta bisa bo sa Den e trayekto aki tòg ta bal la pena nos tene konferensia manera awor aki n'e momentonan aki ku nos ta grabando e podcast aki nos tin un konferensia riba leerplicht ta tumando lugá pero bo san ta bisa ku tin mas topikonan ku bo ta bisa bo sa minister tòg e topiko ei tambe ta hopi importante pa nos tene kuenta kuné e tene un konferensia riba dje. Bon, ami, si? Mi ta kere ku loke señora Van Brummen a bisa wor ei, ku e konekshon di bases, ke mi ta kere ku a tene nan los, bo por bai papia tambe over di ki e konekshonnan ta ku otro, pasobra si no bo no ta sa ke pafó na moda di papia, bo ta pensa ku tur hende mes ta mira relashon pa mare. Pero loke ku lo mi boga p'e tambe ta ku un konferensia eigenlijk ta trese konosementu. Pero pa bo, nan ta yama e constructive alignment, bo por tin algu ku ta bo ta ta bo intenshon, wak despues kiko hendenan a implementá di dje, pero wak tambe kiko e alumno a a ripará di esei. I si bo palabrá esei na modo di bisa e ora e dosentenan aktivamente ta bai hasi trabou ku e informashon ku nan a haña, pasobra despues di tempu bo pensa, ok, kiko bo a implementá? Anto bo por puntra e alumnonan kiko bo a ripará di dje. Mi ta kere ku asina nos ta yega mas abou den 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 e e e e put. E punto, si, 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 si. Odette, bo ke agrega algu? Si, sigur. Mi ta kompletamente di akuerdo ku Kennedy. Loke tambe mi ta kere lo ta hasi un diferensia hopi grandi ta e topiko di diskriminashon. Tentamentu di diskriminashon no solamente entre alumnonan pero di maestro pa alumno, etsetera. Kaminda ku mi ta kere esei tambe ta tene nos chikitu. Kende ora bo ta víktima di diskriminashon ku bo ta tende ku bo no por, ku bo no ta logra, bo ta ménos ke otro, mi ta kere esei tambe ta un parti importante pa nos inkluí den e totalidat di desigualdat, pa hendenan bira mas konsiente anto pa nos adresá e problema ei tambe anto pa evitá atrobe ku esei tambe ta un di e faktornan ku ta stroba e kresementu bou di nos alumnonan. Ok, nos ta yegando na e parti final di e seshon aki di e podcast. Naturalmente e intencion ta pa abo cu ta mira nos cu bo fortifica bo mes tambe cu tur lokenan cu e dos profesionalnan aki awe a trece dilanti pa asina yuda bo tambe den formula bo pensamento, yuda bo tambe pa haña contesta riba preguntanan of inquietudnan cu bo tambe tin, pero no lubida Ku semper nos ministerio ta pará habrí, meskos ku nos ta tende e dos profeshonalnan aki, nos ke tende di bo tambe kon bo ta kere nos por deal ku, entre otro, e dos temanan aki. Pasobra al final nos por tin e mihó plan pa mehorá nos enseñansa, pero si nos no hasiel e huntu, si bo Partisipashon tambe den esaki no ta ei, nos lo por keda tòg sin logra e meta ku nos ke logra. Odette Kennedy hopi pero hopi danki. Tene na nos, no laga nos bai, pasobra nos mester di profeshonalnan manera bosan dos entre otro pa nos logra e meta ku nos ke logra den nos enseñansa. Anto. Ami sigur esunnan ku ta sigui nos M'a haña e podcast aki unu hopi interesante. Mi ta spera boso a disfrutá di dje. Anto te e próksimo podcast di bo Ministerio di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte.